Genç bir adam olan Aman, küçük kız kardeşi Neha'yı yanına alarak dağa gitmişti. Tam o sırada ayağı aniden kaydı ve derin bir uçuruma düştü. Neyse ki zamanında kuru bir ağacın dalını yakalamayı başardı. Ancak elinden akan kan dala damladığı anda garip bir olay gerçekleşti. Bir sonraki anda kuru dalın üzerinde altın renkli çizgiler belirdi ve kısa süre içinde bu dal Aman'ı yavaş yavaş dağın eteğine kadar götürdü. Aman daha ne olduğunu anlayamadan aniden gizemli bir ses yankılandı. Devgar Dağı'nın tanrısı uzun zamandır seni bekliyordu. Vücudunda bu dağı koruyan koruyucunun kanı akıyor. Bundan sonra sen bu dağın koruyucususun. Bunu söyler söylemez Aman'ın elinin üzerinde altın renkli bir mühür ortaya çıktı. Aynı zamanda eski bir tıp kitabına da sahip oldu. Aman gözlerini kapattığında aniden sanki bütün dağın nefes aldığını hissetti. Dağda bulunan her canlı hayvanın ve bitkinin durumunu açıkça hissedebiliyordu. Sanki bütün dağ onun kontrolü altına girmişti. İşte o anda dağ tanrısının gücünü elde ettiğini anladı. Bu sırada gözü devasa bir yabani ginseng bitkisine takıldı. Yakından baktığında bunun sıradan bir bitki değil, binlerce yıllık ginseng kralı olduğunu gördü. Aman hemen onu çıkardı. Tam o sırada küçük kız kardeşi Neha da onu arayarak oraya ulaştı. Kardeşini sağ salim görünce sevinçten duygulandı. En önemlisi bu nadir ginsengi satarak oldukça iyi bir para kazanabilirlerdi. Artık Neha'nın eğitim masrafları konusunda endişelenmelerine de gerek kalmayabilirdi. Ancak iki kardeş daha sevinçlerini yaşayamadan aniden dört bir yandan kurt sürüleri onları kuşattı. Kurtlar ikisinin üzerine atılmak üzereyken Aman hemen elindeki altın renkli mührü kaldırdı. Bir sonraki anda kurtlar bu gücü hissetti ve korkuyla kaçtılar. Aman dağ tanrısının gücünün gerçekten çok güçlü olduğunu anladı. Ancak eve dönerken ikisine kumar bağımlısı babaları Ragovir telefon etti. Aslında birkaç gün önce Ragovir Neha'nın tüm eğitim ücretini kumarda kaybetmişti. Şimdi telefon ederek Aman'dan 100.000 rupi istiyordu. Parayı alır almaz kumarda kazanıp bütün parayı geri ödeyeceğini söylüyordu. Ancak Aman açıkça sana bir rupi bile vermeyeceğim dedi. Bunu söyledikten sonra telefonu kapattı. Bunun ardından nadir ginsengi alıp doğrudan bir şifalı bitki dükkanına gitti. Dükkan sahibi Şarmacı ginsengi görür görmez gözleri parladı. İçinden bu gerçekten muhteşem bir yabani ginseng. Belki de binlerce yıllık olabilir. Böyle bir şey piyasada hiç bulunmaz. Bu fakir çocuk bunu nereden buldu acaba? Bugün büyük bir kar elde edeceğim diye düşündü. Ancak yüzüne hiçbir şey yansıtmadı ve Aman'ı kandırmaya çalışarak kalitesi çok kötü. Sana en fazla 15 lak verebilirim dedi. Aman hemen dükkan sahibinin onu kandırmaya çalıştığını anladı. Öfkeyle beni aptal mı sanıyorsun dedi ve oradan ayrılmaya başladı. Dükkan sahibi hemen onu durdurdu ve tamam 20 lakla kadar verebilirim. Eğer satmazsan bunu satın alacak başka kimse bulamazsın dedi. Tam o sırada aniden bir kadın dükkana girdi. Dükkan sahibinin sözlerini duyunca Şarmacı ne kadar da hava atıyorsunuz dedi. Ardından Aman'dan ginsengi göstermesini istedi. Kadın onu görür görmez onun da gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Hiç vakit kaybetmeden 50 lak fiyat teklif etti ve nakit parayı da orada çıkardı. Aman ginsengi sattı ve parayla dolu çantayı alarak eve döndü. Ancak Aman henüz bu ginseng yüzünden hayatında bundan çok daha büyük bir sırrın ortaya çıkacağından tamamen habersizdi. Arkadaşlar hikayede bundan sonra ne olduğunu öğrenmek için kanala abone olun ve bizi takip etmeye devam edin.